Omo kwlai thangkha. Obo da mo dragon da. Ma heleng sana. Ai, swnamnai. Naikha tini wathang, tini le jeske phano wanno. Oti waini mwkhwi tongo sa hoi bai sukai sin mogodam rok. Ang kaimani ta. Tawisa nala bai kachai khe oro charta, pasta. Oro bo haino pasta. Khoroknwi hwnwi phaimani ang. Bui thwi tong sini. Watwi wanai tong khe ba. He, koyek nokha bo mo hai. Kaham jotono no, tei haino hai lamsogo norok jotono ani channel o. Khe tabuk khe ang phungni mai chapaikha, nok khoroksa borok kwrwi ang saichungno kisipkha. Omo nobar, omoni sai o charkona jat kisip hwnkhe taisa nobar hom hom khe nango kiting ni sai. Omo amswk mane nango, nang phano kom hai ta, aboni sai hwnkhe kom ta. Satung mutung mani watwi bo se waya, chini mogodam pura thwitwi thwitwi wng tongmaikha. Phano saya, watwi waya tak phano. Abo aswk kaimani kosto kai. Bahai je nungno, nwng masano masaya. Watwi se kwrwi hwnkhe ba twi bo to aswk lui maya bwle, twi luna phano se. Twi bo kwrwi. Supply ni simi se twi. Hinkhe abo bo kisa kisa phaio sini oro mura bwla, haini bagwi kisa kisa phaio. Engo hinkhe ba selo bai rwlai ta nogo chwng. Bisramganj o hinkhe. My love. Video rok bo khaijak balokha. Ani agini khaijakno ma upload khai tongo ta. Khe tabuk khe storage full video se edit khaikha hinkhe se. Obo khaimaya save khaimaya aswk khe storage full wng tongkha. Saimaya video ba kom se bwle tangwi jani aswk storage full wngkha. Apps rok bangmani bagwi hai wngkha na. O, kwlai thangkha. Obo da mo dragon da. Ma heleng sana. Ai, swnamnai. Hwn malik hwnkhe yango. Tang tak twi kharsinai. Naikha tini wathang, tini le jeske phano wanno. Oti waini mwkhwi tongo sa hoi bai sukai sin mogodam rok. Wa kwthang, wa kwthang. Nari. Ang kaimani ta. Tawisa nala bai kachai khe oro charta, pasta. Oro bo haino pasta. Basa jaga kwlai khe ang achai dang hwnwi tongthok hwnwi kaima se achai bai. Bokha thwinai tongma khe to. Thwinai tongma khe to yang phano ala. Kharma singcha. Twi kisa kisa lui rwma se. Ako twi luma bai khe na hwno watwi ni hai. Wngya ta. Kapik jagana. Ang thapsa kaimani abo. Ang thapsa kaimani abo to. Wngkha. Oro bo to. Bo kaimani no. Hingke muya, oro muya songkha ta chwng tini kuto. Hingke jinga kaimani khi ko. O jinga, jinga kainai. Bera rwkha ta thapsuk bai se, ei thapsuk rok thangnai hai wng tongbaikha. Mora, oro se phai chai paikha tini. Khoroknwi hwnwi phaimani ang. Bui thwi tong sini. Watwi wanai tong khe ba. He, koyek nokha bo mo hai. Tang bui joto nogo habai ne, taisa khe watwi wana hinwi. Aphuru khe ang waisa thaichuk khoknai hinwi ne wansugwi tongmani ta se mwrwgwi tong koi nala khokjana kisa khe. Ang khe kotorma nala hinwi tong ta thaisano. Khogwi khogwi twlangwi nogo moso bai sai tongwi hinwi. Yele nogo si. Ang hor phang khogwi nya phaimano se. Kono ya se sutinya basa phuru phano khogwi nya phainai sa ang. Ano kainani siko. Oi! Ang bosong tong su. Aro kainai. Sikok ra. Sik. Wairi rikha watwi. Wa sitwng hapura kosomni kwlanggra sitwng. Ani mogodam thwina nai tongbaijak. Wngkha ani khum kaimani hani ang. Wagara. Borok phano wngkha dubo thangbai khe paikha. Dak jele lip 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 khe torno. Adi hai siko. Tara wano ko saimaya. Mela thana wansugwi tongmani tini mas ma thangla. Miya cycle langmani. Mela phaibai di hinwi cycle langma se. Ma thanglang nale tabo. Naito ang bai khe twi asakha. Takari kalbari takari. Mamani ta. Takari khe bangsuka. Oro yasa gari kha tini twi kalaio. Oro, oro se. O diwai thak doro kotor kwrai khe tini. Koyekta kwrai khe ta aswk bangliya. Kotor no. Tamjani hinwi koi. Moso mani khan se. Pala kwbangwi nai kogwi bengwi tongo. Agi borok hai khe. Koi, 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 sika boni mwkhang. Ora ani bori si phunuk lama no. Bin body nai de tisai. Bo bai, bo bai, bo bwlwi choni nai basini vlog o. Contact khai di so available si tongo bin vlog o. O bai tong kai. Iko tai masa. Iko available si ra tai masa phaijak obo hwnkhe balting tukurjak. Obo kisa rasijago. Norok rasijak phano pura nangya. Noba ai kobo nokha marwngkha. Ni sai tongma kwlaikha.